Duhdawtmi nan zaten cibai le January Meisen thla ni 6, 2026 a si. Minung hi nunau khal mipa khal kanmah ai kum upa tawk nupi pasal ih kan neih a si le, kanmah ai kum 15 ih upa, kum 20 lenglo ih upa nupi pasal ih kan neih a si le, cuti khati rel neuhneuh le titi hi a tam thei zet ih thil awm zet khal a si. Ziangruangah tile khawvel ah hin nupi pasal kan nei aw tikah kum thlau aw tuk lo hi kan nei aw tlangpi ih, cuih kum thlau aw tuk nupi pasal an nei aw tikah cuti khati titi tam deuh, soisel tam deuh, rel aw tam deuh kha cu a um ve ko. Tuiṭum kan ngai dingmi hi kan rak thei dah lo men thei. France President te nupa cungcang a si ih, annih hi kum 24 rori in an thlau aw. Kum 24 in an nu upa tinak si. President Macron hi December ni 21, 1977 ah a suak ih kum 48 a si. A nupi Brigitte Macron hi April ni 13, 1953 ah a suak ih tunah kum 72 a si. Kum 19 lenglo an um tlang zo, an nei aw zo, tu khalah an um tlang rero lai. Fa cu an nei lo. Cumi cu tuiṭum kan ngai dingmi si. Brigitte Macron hi mi an relnak ahcun mi zaangfah nei zet, mi smart zet, mi ṭha zet a si tiin an rel ih, cumi lawng si loin a pasal Macron khal politics zongah siseh, ziangmi zongah siseh, thil tam zet a bawm, thurawn ṭha ṭha a pe ti kha kan thei thei a si. An love story pawl le an cungcang pawl thlirtlangnak, ngaithlangnak kan nei nik ding. Duhdawtnak ahcun kum hi nambat pakhat men a si, titu France President Macron. France ram hi khawvel ih ram lar zet a si tikah kan thei cio ko ding. France ram hi Europe khuamual ih um a si ih ram ṭhangso le ram cangkang a si bakah ram nuam zet le ram thianghlim, ram mawi zet khal a si. France ram ihsin leitlun san thuanthu ih kan theih lar em em mi pakhat cu Napoleon ralbawi kha a si. Anih hi a vanglai ahcun leitlun ram hmuahhmuah la thluh thei zik khawpi cak le ralṭha a si ih raldo peh zet, raldo thiam zet, hminthang zet khal a si. Caan ih poimawh zia in zirhtu bik khal a si. Ziangahtile caan rei lo te a tlai ruangah ral sungtu a si. Cun kan theih lar em em mi pakhat le cu leitlun ah khualtlawng tam biknak pakhat a simi Eiffel Tower kha a si. Ziang khal a si len khalam cu kan tanta hrih ding ih tuiṭum ahcun France ram President Emmanuel Macron ih thuhla kan rak thei dah lomi mak danglam deuh pakhat a um ih cumi cu ngaithlangnak le thlirtlangnak kan nei hnik ding. France ram rak hruai rero zotu President Emmanuel Macron hi 2017 ihsin France ram ah President rak ṭuan thawk zotu a si ih kum rei zet rak uk rero zotu a si. President Macron hi France President rak ṭuan zotu hmuahhmuah lakah nauta bik, nauhak bik a si. President Macron ihsin kan hmuh theimi mak danglam zetmi cu a nupi thawn an karlak thuhla hi a si, an love story hi a si. President Macron ih nupi hi Brigitte tiah an ko ih an pahnih karlak ih an love story cu tu takfang kan leitlun ah rel hlawh bik le mak danglam bik thuanthu pakhat vek ah a ra cang. Ziangmi ha kan ti a si len, Macron le a nupi hi kum 25 zik tein an tan aw ti a si. President Macron ai in an nu Brigitte hi kum 24 lai in a upa tinak a si. President Macron khal hi amah ai kum upapi a neih ngah tikah leitlun ah rel a hlawh zet khal hi a mawh ve lo, awm khal a awm ang rengreng. Ram pakhat president mengmang a si tikah mi theih le mi rel a hlawh cuang. An pahnih karlak an thuanthu cu hitin a si. President Macron hi tlangval tleirawl te kum 15 a si lai ihsin mifim var zet le tlangval hmelṭha zet duh um te a si. Macron kum 15 lai a si, high school a kai lai ah kum 40 upa nuthlawi Brigitte thawn an tong aw thawk. Cuti lai ahcun Brigitte cu Macron ih siamah drama class zirhtu a si. Cuih tlunah fate pathum nei zo thlawi bawi a rak si fawn. Brigitte hin pasal a rak nei zo ih a pasal hmaisa thawn fate pathum an nei. Cuih Brigitte ih fate pathum pawl cu an zaten Macron ai in kum upa sawn le a khukhri rual an si. Nuthlawi zun ah a uai rori a si ko ding. Brigitte ih fa Sébastien Ozeray ti an kawhmi a fapa upa bik hi 1975 ih piang a si. Tunah cun kum 50 hrawng ih upa a si zo. President Macron ai in kum 2 hrawng ih upa a si. Laurence Ozeray Jordan a fanu pahnihnak hi 1977 kum ih piang a si. President Macron thawn an hrih aw cekci. Mak danglam ve tak pakhat cu Laurence hi President Macron thawn tlawngkai tlang khaan khat ih um rualpi ṭha an rak si dah. Cun Tiphaine Auzière a fanu nauta bik hi kum 40 upa a si ih President Macron ai in malte a nauhak deuh ti a si. Cutivek a si tikah President Macron hi a nupi Brigitte ai in kum 24 hrawngin a nauhak lawng hman si loin a fa sommi pawl hnak hman in a nauta lam lai a si bet lai hrih tikah an dem duh nasa, an soisel duh nasa. President pakhat dinhmun in a hrangah fala no mawi ṭha ṭha an tam teh ding thawn thilmak danglam ve tak cu a si. A thawk ahcun an pahnih karlak pehpar awknak thu ah President Macron ih nu le pa khal in an rak lungkimpi lo, nasa tein an rak dokalh awk nain neta ahcun an simpi vivo lehsal thei. Brigitte ih fale pawl le President Macron karlak ah an pehtlaih awknak a ṭhat tlunah an simpi zet ih 2017 lai French ram hrilawknak an tuah ṭum ah khan President Macron ih nehnak a co theinak dingah campaign an tuahnak khalah nasa tein thatho zetin an bawm thu khal theih a si. Hitihin Macron cun kum 40 a kim hlanah Brigitte ih fale pawl hnen ihsin an neihmi tu le pasarih pawl ih pu ah a ra cang ta mei. President Macron hi holiday a man caan tivek tete ah a tu le pawl a va vehvai ṭheu ih an hlimtlang an nomtlang theinak dingah a va lehpi ṭheu tiin French media pawl cun an tarlang. President Macron cun a nupi duhtak Brigitte thawn an kum an thlau awk zia thu thawn pehpar in an soisel an deuhsawh ṭheu ih cuih an deuhsawhnak pawl cu hiti vekin a lehrul ṭheu men. Ṭhimnak ah kei hi kan nu ai in kum 20 lai upa nung la zohman in mak danglam ah an ruat lo ding ih ka nupi hi kei ai kum tampi a upa sawnmi cu mak danglam ah an ruat a cang thei lo ding an ti ciamco. Hihi nupi huat ding ih zirh awknak misogyny pakhat a si, tiin a sim. Curuangah President Macron le a nupi duhtak Brigitte te nupa karlak love story thuanthu ih in zirh duhmi bik cu duhdawtnak ah kum timi hi nambat pakhat men a si. Mirang cun "Age is just a number in love" an ti ṭheu. Duhdawtnak diktak hi President te nupa in a tak rori in leitlun khuavel deng suakin an fiangter a si. Curuangah nang khal kum upa leng u, val u na rak si pang a si khal le, thinnau men hlah, kum hi cu nambat men a si, rak ti ve mei aw. Cuti vekin a lak thiam a si le a hahdam bik, a nuam bik. An rak ngai awk lai ah hin President Macron hi tlangval no mawite kan rak ti rero zo kha, a tlangval tleirawl at laite hrawng ih rak ngai aw, rak nei aw an si. French President Emmanuel Macron le a nupi Brigitte Macron hi October ni 20, 2007 ah an nei aw. Tunah kum 19 lenglo an nei aw, an um tlang rero lai tu khalah. Himi an rak ngai aw lai ah hin kum 15 te lawng a si ih, nunau in a rak bum aa teh a si ke maw, a rak tidan rak thiam tuk teh a si ke maw ti hi thinlung ah ruahnak um ve meimei. Nannih teh nan ngaihdan, nan ruahdan comment ah in rak hlawm cio nak ka lo sawm. Nan zate parah ka lungawi.